Sanibonani. Dumela. Anisebahle nje JD Jealous Darwin. Le ba batle JD Jealous Down. Tshela umakhelwane makhi. Botsa moagisane Maki Hayi kabi. e seng gampe. Umuhle O makhelwane. motle moagisane. I'm sorry about your time. Ke kgopela tshwarelo ka nako ya lena. My flight delays. I-flight yami delayile ntambama. Sefofane sa ka se ile sa salla morago mantsibuya. Ngiyaxolisa kakhulu. Ke kgopela tshwarelo haholo. Ingabe niyangixolela. Le a ntshwarela. Ngithabile haholo Moruti Mathabetha Ngibonge kakhulu mfundisi Mathabatha hore o be na le tsoseletso mo. ukuthi kube nemvuselelo la. Ngithabile haholo o fihla wa Moruti Moleko Ngibonge kakhulu ukufika komfundisi Mliko. le ile la tlhononofatswa. Niye nabusiseka. Nibusisekile. Lehlonolofatsehile. Nami bengithi ngizolalela yena namhla. Le nna ne ke itse ke tlo mamela yena kajeno. Sengiyathola ke ukuthi kukhona okuye kwamxina. Jwale ke a fumana ho na le se ileng sa mo kgatella. Aw amen. Amen. Singalidla izwi Re ka ja lentswe because of your time. ka baka la nako ya I'll lona be very brief. ke tla ba mokgutshwane haholo. Genesis chapter 1. Genesi kgaolo ya mathomo From verse 3 go tloha ho tema ya boraro to 5. ho fihla ho ya bohlano. Sengubinge awu. Ke o dumedise ao. Kanozumu ukhona la. Le Zungu teng. Hallelujah. Amen. Bingelele bonke Ke abafundisi. dumedise baruti bohle Bomme Mruti nabo mamfundisi anibashayele ba izandla. otlele mmabotso. Genesis 1 Genesi kgaolo ya mathomo from verse 3 ho tloha ka temana ya boraro re eme u 5. seme go 5. uNkulunkulu wathi kube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi kuhle. uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi yini, ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa, yaba lusuku lokuqala. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa, Yaba usuku qedela. Nawuthulile ke ngizokhomba bese uphakama usho wedwa. Ha o thotse ke tla o supa ba emella o bolela o le mong. Kwaba ngukuhlwa, Yaba hwa kwaba ififala. ngukusa, Yaba hwa tsha. usuku qedela. Yaba letsatsi Ake sikhuleke. a re rapeleng. Baba izwi lakho leli siyabonga ngalo suthisa umphefumulo wethu egameni lika Jesu Christ inkosi yethu. Amen. Amen. Namhlanje Kajeno ngoba kusemvuselelweni hobane ke tsoseletso ngizocela ngikhulume ngesiphambano ke tlo kopa hore ke bolele ka sefapano kodwa ngikhulume ngaso la empa ke bolele ka sona mo kuGenesis chapter 1. Genesi kgaolo ya mathomo. Ngizokhuluma ngokuzalwa nokufa nokuvuka kukaJesu kodwa sikhulume ngako la kuGenesis 1. Ke tla bolela ka ho tswalwa, ho shwa le ho tsoha ha Morena Jesu, fela re bolele ka hona ho Genesi kgaolo ya mathomo. Khona bengithanda ukuthi ngishumayele ngako ngiphethe namatshe ako lapha emotweni. Ho na le ho ne ke ratile ho bolela ka hona ke tshwere le majwe a teng mo koloing. Lo khuluma nami uthi funda lokhu. O a bolelang le nna a re bala hona. Ngicela ukuba siqhubeke nako ke. Ke kopa he re tswelle pele ka hona. Anikabhoreki. A le so borege. Ake ngibone E re ke izandla. bone matsoho Ababhorekile. bao ba boregileng. Kaniti libhorehile. Ngempela ni boregile. I'm happy Ke thabile to 2010 ho 2010 hore ke be mona. ukuthi ngibe la. Kulonyaka omusha Ngwahong o motjha 2010 around. 2010 20 fetohang. 20 turn around. 20 e fetohang. Selemong se Lonyaka lo turn around. ho a fetoha. Aw amen. Amen. Ngicela simiyeke uverse 1 no verse 2. Ke kopa re tlohele verse 1 le verse 2. Ngizobuya ngelinye ilanga Ke tla boya ka tsatsi le leng. Ngizofundisa ngoverse 1 no verse 2. Ke tlo ruta ka verse 1 le verse 2. Verse 1 no verse 2. Verse 1 le verse 2. Angasithatha 3 days sikhuluma ngaye nje. A ka re nka 3 days re bolela ka yena fela. Akumfunde uphi lo A be. ko mmalo ka yona bala. Awusifundele baba. Bala ntate. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Kwakungumnyama phezu komhlaba. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Bamba bamba. Tshwara Ngiyabonga. ke a leboha. Bonke bafunda njengawe nje. Kaofela ba bala ho tshwana le wena. Kukhona into oyishiyile lapha kuverse 1 Ho na le ntho e tlohetseng mola ho verse 1. ebaluleke kakhulu E bohlokwa haholo. eyona eyenze kuhlukaniseke kahle uverse 1 no 2. E etsang hore ho arohantswe hantle verse 1 le verse 2. Verse 1. Verse 1. In the beginning God created the heavens and the earth, full stop. Mathomong Modimo o entse lefatshe le lehodimo, full stop. Qaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba ngqi. Mathomong Modimo o entse lefatshe le lehodimo, full stop. Manje awumfundanga lo ngqi. Ha wa mmala. Yoke lento sokwenza ungathi kuyafanana nje kanti akufanani. Ke yona ntho e etsang ekare ho a tshwana kgante ha o tshwane. Bala ntate. Funda baba. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Mshayele izandla. Mo peleng maboho. Ulifundile iBhayibheli O e namhlanje. badile Bible kajeno. Sondela. Atumela. You know phakathi kwa verse 1 no verse 2. Wa tseba mahareng a temana ya mathomo le ya bobedi. Cishe 1 million weminyaka ohlukanisa nje uverse 1 no verse 2. Ke mengwaha e nyakileng ya ba dimilione e arohantshang verse 1 le verse 2. Yiko ngithi kungathatha 3 days sikhuluma nje ngoverse 1 no verse 2. Ho ke ha o ke re ho ka nka ho ka nka 3 days re bolela ka verse 1 le verse 2. Ake ngikuvezele okuncane. E re ko suku ntshetse ho honyane. Lo mhlaba ka verse 1 Lefatshe le la verse 1. Mhlaba wakhona igolide laliphezu komhlaba. Lefatshe la teng gauta e ne e le hodimo ga lefatshe. Idayimane namatshe amahle wonke ayephezu komhlaba. Taemane le majwe a matle tsohle di ne di le hodima lefatshe. Lo mhlaba kaverse 1. Lefatshe le la verse 1. Kwakukhona indoda eyayumxhumanisi phakathi kwabantu noNkulunkulu. Ho ne ho na le motho ya kopantshang batho le Modimo. Lo mhlaba kaverse 1. Lefatshe le la verse 1. Kukhona abantu ababephila. Ho ne ho na le batho ba neng ba phela mo. Yasuka indaba. Ya tloha taba. Ngiyazi wena unengxaki ukuthi umuntu wokuqala uAdam. Ke a tseba hore wena o na le bothata hore motho wa mathomo e ne e le Adam. Adam umuntu wokuqala kusiphi isikhathi? Adam ke motho wa mathomo nakong e feng? Lesikhathi sa verse 1 uAdam ukude kabi. Nakong ena ya verse 1 Adam o kgole haholo. From 1910 Ho tloha ka 1910. ukhona umuntu owazalwa eqala u1910. O teng motho o kileng a belehwa ho thoma 1910. Kodwa ukuya ku2000 Empa ho ya ho 2000 esinye isikhathi. ke e nngwe nako. Umeqala u2000 kunomuntu wokuqala ka2000. Ha e thoma 2000 o na le motho wa mathomo wa 2000. Ingakho uzwe ingane kubalwa esibhedlela nangu ukhona la. Ingane nayizalwa ngoNew Year kushaywa izandla kangaka kuqala unyaka. Ke ka hoo o teng ke yona ha ngwana a belehwa selemo se thoma ho opuwa matsoho ngwana ha belehwa. Sondela ke. A dumela he. Qiniso Adam umuntu wokuqala kulesikhathi. Ke nnete Adam ke motho wa mathomo mo nakong ena. Kodwa kulesiya Empa o nako ela babekhona abantu. ba ne ba le teng batho. Khona indoda eyayigijima phakathi kwabantu noNkulunkulu. Ho ne ho na le monna ya neng a kitima hara batho le Modimo. Lucifer igama lakhe. Lucifer lebitso la hae. Lo namhlanje sekuthiwa uSathane. Eo kajeno a bitswang Satan. Ubekade ingilosi evikelayo. E ne e le lengeloi le le tshireletsang. Ake ngikuhlebele kunye. E re ko sebele ho hong. Ingilosi ihlukene kahlanu. Mangeloi a arohane hahlano. uLucifer wayekule part yengilosi ezime phambi kwesihlalo sobukhosi. Lucifer e ne e le e mong wa mangeloi a neng a eme tulo pela setulo sa bokgosi. Zibambene. Ba a tshwarane. Azihlabeleli azisho lutho zibambene phambi kwesihlalo sobukhosi. Mangeloi ana ha bine ha etse letho a tshwarane pela setulo sa bokgosi. Zenzani? A etsang mangeloi ana. Zivimba inkazimulo kaNkuluNkulu. Mangeloi a tshirile kgalalelo ya Modimo. Sondela. A dumela. Uma zingake isuke le ingilosi, Ha mangeloi a ka tloha fela, ubungcwele buzihambele. bohalaledi bo itsamaele. Kungephile umuntu Ha emhlabeni. hona motho ya ka phelang lefatsheng. uLucifer wayela. Lucifer o na le mo. Usho uSatan Satan wayela. o na le mo. Athatha imikhuleko yabantu ayilethe kuNkulunkulu. A nka dithapelo tsa batho a di isa ho Modimo. Athathe okuvela kuNkulunkulu akulethe A kubantu. nke se tswang ho Modimo a se tlise mo. Athi nakadumisa A re ha rorisa. akhiphe 100 voices A ayedwa. ntshe mantswe a sekete a le kgolo a le mong. Ubethi nakadumisa O ne a re ha rorisa. Memrodi. Mamfundisi. Ubethi nakadumisa. O ne a re ha a rorisa. EyaSathane indumiso beyingahambi yodwa. Tumiso ya Satan e ne e sa tsamaye le nngwe. Bekayiphelezela ngomlilo. O ne a e feleletsa ka mollo. Iqhamuke kusimakade seyiphelezelwa umlilo. E hlahelle ho Modimo setse e tswella ka mollo. Kanti kwenzekani? Na ho etsahetseng? Yake yaba nkulu leyo ndoda. E ile ya ba monna moholo monna eo. Onke amafa, Mafa kaofela wona. Zonke izinto zikaNkulunkulu bezaziwa yile ndoda. Dintho tsohle tsa Modimo di ne di tsejwa ke monna eno. Kanti kwenzeka? Ho etsahetse jwang? Ngakhohlwa. Se ka lebala. Lelanga olibonayo manje Letsatsi leo le bonang alisafani ukukhanya kwalo naleli laka verse 1. Ha le sa tshwana lesedi la teng o tshwana le lela la verse 1. Lela verse 1, La verse 1, ukukhanya kwalo bokuphindwe kayi8 kulokukhanya kwalo. Kgalalelo ya teng e ne e kopantshitswe harobedi ho na le kgalalelo ya ona bjanong. Oh Zoom, that is why iBhayibheli ku Revelation lithi inkazimulo yelanga iyobuyiselwa ngesikhathi zokugcina. Ke ka hoo zungu e reng Bible mo bukeng ya Tshenolo kgalalelo ya letsatsi e tla busetswa. Kumnyama la, akukhanyi la Ho emhlabeni. lefifi mo, ha o kganye. Usazokubona ukukhanya nakukhala icilongo. O sa tlo bona kgalalelo ha o lla trompeta. Kanti kwenzeka? Na ho etsahetse jwang? Sivale ngoba yinde kabi. A re kwale hobane ke telele taba ena. Kanti kwenzeka? Ho etsahetse jwang? Singena ku verse 2 ke Re manje. kena ho verse 2 jwang. Lithi iBhayibheli lami, E re Bibele ya ka, Lucifer wablock itraffic. Lucifer a thiba traffic. Imikhuleko yabantu eyayikade iya kuNkulunkulu idlula kuye. Dithapelo tsa batho tse ne di ya ho Modimo di feta ho yena. Wazibloka kasidlulisana. A di thiba, a ska di fetisa. Impendulo zabantu ezisuka kuNkulunkulu ziye ebantwini. Dithapelo tsa batho diphetolo tsa batho tse tswang ho Modimo di tla ho batho. Wayibloka, azifikanga ebantwini. A di thiba, tsa ska tla ho batho. Uthe suka wathi ngizosuka O itse a tloha, a re ke tla tloha, ngibe ngongaphezu konke. Ke be o ya leng ka hodima dilo kaofela Ngakho tsona. umbuso Ke wami. ya ge mmuso wa ka. Njengoba sho njalo, Jwale ka ya tjho jwalo, so recruit ezinye ingilosi la ezulwini. Setse a gogile mangeloi a mang mo lehodimong. Baxoshwa. Ba kobiwa. Kwathiwa woku wemhlaba. Ba o wena lefatshe. Kwanele kwathiwa woku wemhlaba. Hwa thwe ho wena Nangu lefatshe. Sathane. Ke enwa Satan. Kwabamnyama emhlabeni. Ya ba ho ba ho tsho lefatsheng. Wangena uverse 2. A kena verse 2. Igolide laliphezu komhlaba Gauta e ne e le hodima lefatshe. Labaleka langena ngaphasi komhlaba. Ya tshaba gauta ya ka fatshe ya Hey, lefatshe. ke a le rata leo, le a tshaba. E ke ngiyalithanda le la baleka. Oh, ke o baleha O ho. tshaba. O tshaba. Ee. Ai, Sotho sa hao. Dumela. Negolide nediamond, all the precious stones ezaziphezu komhlaba zabaleka zangena ngaphasi komhlaba. Le gauta le diamond, majwe ohle a bohlokwa a tshaba ya ka tlasa lefatshe. Mhlaba wagcwala amanzi. Lefatshe la tlala metsi. Qaphela lokho. Tlhokomela. Moya kaJehova wehla wenyuka. Moya wa Jehova wa theosa o nyolosa. Ngoba vele Hobane vele uma ufuna uNkulunkulu umbona ukuthi uyadala, ha o nyaka ho bona hore Modimo ka nnete wa bopa, kuqala uSathana letha ubumnyama, ho thoma Satana tlise bofifi, abese uNkulunkulu uqala izinto ezintsha. Ebe Modimo o thoma ntho tse ntjha. Praise Jesus. I say praise Jesus. Amen. Ake ngicacise lokho, uzoyibona lento. E re ke hlalose hona, o tla e bona ntho. Anikabhoreki. Ha le so borege. Very, very important lokho engizokusho manje. E balolehile haholo ntho ke tlo e buang jwale. Yonke indalo, Mathomo ohle, indalo tlhaho yohle kaofela yona iyayibalekela into eqalekiswe uNkulunkulu. E ya e tshabela tlhaho ntho kaofela e rogakilweng ke Modimo. Wanele wehlula Lucifer seqalekisiwe ukuthi nangu Satan. Itse ha theoha Lucifer a setse a rohakile hore ke enwa Satane. Indalo yabaleka. Ya ba tlhago ya tshaba. Igolide langena ngaphasi komhlaba. Gauta ya ka tlasa lefatshe. Libalekela okuqalekisiweyo. E tshabela seo se rohakilweng. Asambe siyobona ku-New Testament. A re tsamaye ro bona ho New Testament. Jesu uhamba ngasemathuneni. Jesu a tsamaya ka mabitleng. Nayi indoda iboshwa ngamaketangi yawagqabula nabozankosi yabagqabula. Ke ena motho o bofilwe ka diketane wa di kgaola. Unamadimoni oliguyona. O na le madimoni bo legione. Wathi aqhamuka uJesu ehamba nje. Ya re Jesu a hlahella tsamaya. Akashumayelwe ehamba. Ha re wa tsamaya fela. Ukuhamba kwakhe Ho tsamaya ha hae. kwenza amadimoni agijima azoguqa. Wa etsa hore madimoni a kitima tlo ikhunama. Aqala khuluma. A thoma bua. Sinamsebenzi muni nawe? Re na le mosebetsi mang le Jesu. wena Jesu. Ndodana kaNkulunkulu. Morwa wa Modimo. Uma usikhipha kulomuntu Ha o re ntsha ho motho ona, sivumele re dumele. Ngoba isikhathi sethu asikafiki Hobane nako ya rona e so fihle. Ukusisa kulowo ndawo. Hore o re ise tulong eo. Kuyamangaza ukuthi amadimoni ayazi ukuthi kukhona isikhathi Ho a makatsa hore madimoni a tseba hore ho na le nako azobhujiswa ngaso. Eo a tlo bolawa a tlo shwang ka yona. Mara umuntu akasazi isikhathi. Empa motho ha tsebe nako. Yizwa futhi athina amadimoni. O utlwa hape madimoni a reng. Nawusikhipha la kulo muntu Ha o re ntsha ho motho eno, sivumele re dumelle. Siyongena lapha ey'ngulubeni. Ro kena mola ko dikolobeng. Zayiphilile ley'ngulube. Dikolobe tse di ne di phedile hantle. Ziyihambela kahle. Di itsamaela hantle. Acela amadimoni. Tsa ko a kopa madimoni. Nawusikhipha la Ha o re ntsha mo. Alinde isicelo sawo. A emela kopo ya wona. Ane-order amadimoni. Madimoni a na le order. Awaceli njengawo. Ha kopo tshwana le wena. Wena ekuseni ufuna indlu, Wena emini ufuna imshado, ntambama ufuna imali. Wena o seng o nyaka ntlo, motshehare o nyaka lenyalo, mantsiboya o nyaka tjhelete. Amadimoni one thing at a time. Madimoni ntho e le nngwe ka nako eo. Uthi uJesu, O re Jesu, hambani khona, tsamayang teng. Phumani la. Tswang mo. Hambani niye la nicele khona. Tsamayang le ye mo le kopileng teng. Indaba leyo. Ke taba eo. Uma ngabe usindisiwe, Haeba o pholositswe, uthi uJesu o re Jesu emadimonini, ho madimoni, hambani niye la nicele khona. Tsamayang le ye ko le kopileng teng. Kodwa phumani la. Empa e tswang mona. Uyabona mina into eyangisiza sisi Wa bona nna ntho e leng ya nthusa ile verse. Ke temana ena. Awukwazi Nkosi ukuphendula amadimoni uyekele mina. Modimo ha o tsebe o ka araba madimoni o tlohele nna. Uthe wena ocelayo uyaphiwa. Wena o itse ya kopang wa fiwa. Why upha amadimoni Why uyeke o fa mina? madimoni o tlohelle Kanti nna? wafela bani? Kanti o ile a shwela mang? Wafela amadimoni O ile a noma shwela ufele mina madimoni yini? kampo o shwetse nna na? Tshela umakhelwane ke utlwa taba yenu. Ngiyayizwa le ndaba. Wanele wathi uJesu. Ya ha Jesu a re fela. Ngakhohlwa siphezulu kwale point. O ska lebala re mo pointing ena. Taba kgolo. Konke okudaliwe Tsohle tse bopilweng kuyakubalekela di a tshabela okuqalekisiweyo. Tse di rohakilweng. Buka ke. Lebella he. Anela phuma amadimoni. Itse madimona a tswe. Aye ezingulubeni. A ye dikolobeng. Ezaziphilile. Tse di neng di phetse hantle. Anela gibela amadimoni. Ya re madimona a namele. Phezu kwezingulube. Hodima dikolobe. Iy'ngulube zathi yini ndaba? Dikolobe tsa re taba keng? Umhlolo ke lo. Ke moleko mang o? Loko ke moleko mang? Ke moleko. Ha ke batle ho bua ditaba. Khuluma indaba. Yini lokho kusehlelayo? Ke eng ntho e re theohelang? Lokho kungigibela Se se nnamelang? Kuqalekisiwe. Se rohakilwe se. Amadimoni, I'm sorry, izingulube. Dikolobe. Zathi okungcono sibaleke. Tsa o ka re tshabe. Zayophelela olwandle. Tsa yo fella lewatle. Njengegolide. Jwale ka gauta. Okwathi nakwehla okuqalekisiwe labaleka. Ho itsa ho tla se se rohakilweng. Nezinkulumo. Le dikolobe. Kwathi kungahlala Ba ho dula fela. Umuntu Ke motho. Othi angehlelwa amadimoni. O ya reng a theotswe ke madimoni. Akabaleki. Ha tshabe. Uzamla nawo. O tsa edimola lona. Ei, ei. Bulela maisano hao ke a utlwa jwale. Tshela umakhelwane wakho sengiyezwa manje. Hallelujah. Amen. Kwanele kwabamnyama. Ya ha o ba hotsho. Ngicela ke siqale ke manje. Ke kopa re thome jwale. Verse 3. Verse 3. And God said, Modimo a re. Let there be light. A ho be le kganya. Uyabona njengoba ngathi uSathane ushaya ikhaya lakho. Wa bona jwale ka ekare Satane o otla lapa la hao. Wayeka amadimoni ungathi aya celebrate. Tlohela madimona ekare a ithabisa. Emva kwesikhashana Ka morao ha nakonyana. Uzokhuluma uNkulunkulu. O tla bua Modimo. Uyabona kulobu mnyama phakathi kwabo. Wa bona ho bolefifi le o leng ho lona. Uzokhuluma uNkulunkulu. O tlo bua Modimo. Let there be light. A ho be le kganya. Akunandaba. Ha hona taba. Izitha zakho Dira tsa hao. sheshe zahleka. Di ile tsa phakisa tsa tshega. Ngicela wenze nje. Ke kopa o etse tje. Ungathandazeli ukuthi bafe. O ska rapella hore ba shwe. Thandazela ukuthi baphile. Rapella hore ba phele. Bazobona uJehova ekubusisa Ba tlo wena. bona Jehova o lo pholosa jwang. Rapella manaba a hao. Thandazela izitha. Modimo uNkulunkulu UNkulunkulu bangafi. Bazobona uNkulunkulu engithatha la. Ba tlo bona Modimo a Engibeka la. ampeya moo. Aphinda angisusela. Angisusa mona. Angibeke la. Ah! Mabangafi. Baskashwa. Mabangafi. Baskashwa. 2010 2010 kuleli khaya lehaeng lena akungaphumi imingcwabo ha o ska tswa lefu. Ngoba uJehova usazodeka itafula Hobane Jehova o sa tlilo teka tafole phambi kwezitha pele zakhe. ha dira tsa hao. Itafula lakho lizodekwa. Tafola ya hao e tlo tekiwa. Woo! Hallelujah. Let there be light. A ho be le kganya. Bamba na imfihlakalo. Tshwara sephiri ke sena. Azange abize ilanga Ha ka a bitsa letsatsi kuthi kumnyama hore ho lefifi, wozokhanyisa. E tla o tlo kgantsha. Wakhuluma naye. O ile a bolela le yena. Let there Ha ho be be light. Le kganya. Ngamanye amagama Ka mantswe a mang, azange afune ukulekelelwa enye into ha ka nyaka hore a thuswe ke ntho e nngwe kulobu mnyama. Mo lefifing lena. Wakhipha kuye A ntsha ho yena ukukhanya. Kganya. Kwaphuma ezibilinini Hwa zakhe tswa ho yena ukukhanya. Kganya. Ukukhanya okuvela kuye Kganya e tswang ho yena kwaxosha amathunzi obumnyama. Kuba mafifi kaofela. Lesimo kuso Boemo bo leng ho bona asidingi ingilosi, ha e tlhoke lengeloi, asidingi isithunywa, ha o tlhokale morongwa, kodwa sizodinga uNkulunkulu uqobo lwakhe tlhoka Modimo ka sebele kube uye wehlala. Hohang. Wena obhalayo bamba nayi revelation. Wena tshwara tshenolo ke ena. Losuku lokuqala. Letsatsi le la mathomo le. uNkulunkulu Modimo wayeseveza uJesu la. yaba o hlahisa Jesu. INew Testament yonke iphelele la. New Testament kaofela e felletse mona. Njengoba ethi uNkulunkulu, Jwale kae Modimo a re let there be light. a ho be le kganya Kuvela kuye. ho tswa ho yena. Kwakumenyezela ukuzalwa kukaJesu. Ho ne ho hweletswa ho belehwa ha Jesu. Kuthi njengoba sekumnyama kangaka Hore jwale kae ho le lefifi hakana Emhlabeni. mo lefatsheng. kukhona ozovela O kimi teng ya tla hlang ho nna. ozoletha ukukhanya. Ya tla tlisang kganya. Kwakumenyezela ukuzalwa Ho ne ho kukaJesu. hweletswa ho tswalwa ha Jesu. Yizwa uJesu nasafikile. Utlwe Jesu a setse a fihlile. I am Ke nna that light. lesedi leo. So day 1 Ke letsatsi la mathomo. lalimemezela uJesu ezalwa. A ho hweletswa Jesu. Lalimemezela a uJesu efika. Ho beletswa Jesu a fihla. Asifunde. Day 2. Letsatsi la bobedi. Alisokhathali. Angikakhathali. Day 2. Ilanga Mhlambe lesi- ngenxa yesikhathi sigcine la ku day 2. Ka baka la nako Day re two. felletse mo letsatsi la bobedi. Bala ntate. Funda baba. uNkulunkulu wathi akube khona umkhathi phakathi kwamanzi kwahlukaniswe amanzi namanzi. uNkulunkulu wenza umkhathi wahlukanisa amanzi aphansi komkhathi namanzi aphezu komkhathi. Kwaba njalo. uNkulunkulu wabiza umkhathi ngokuthi izulu. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa, yaba lusuku lwesibili. Kwaba ngokuhlwa. Kwaba ngokusa. Yaba ho ba Usuku qedela. Khona thulile ene ngizokukhomba yasisi. o teng ya thotseng. Kwaba ngokuhlwa. Kwaba ngokusa usuku. Lesibili. Thank you nawe waze washo. Hallelujah. Amen. Ngakhohlwa. O ska lebala. Day 1 Tsatsi la mathomo. lalimemezela ukufika kukaJesu evela kuNkulunkulu Ho uqobo ne ho lwakhe. hweletswa ho fihla ha Jesu a tswa ho Hey, Modimo ka Zungu. sebele. Zungu Zungu. ungathi ngingashumayela E ka re la. nka rera mo. Fika kukaJesu evela Ho kuNkulunkulu. fihla ha Jesu a tswa ho Modimo. Ngathi preach ngiphinde ngithi teach. E ka re nka re thero ke boeletse ke re thuto thuto. Thero thuto thuto. Thero. Yabona ke Zungu Wa bona Zungu. yatolika le nto. But day 2 come class day Two. qaphela into eyenzeka. Noma ukukhanya sekukhona Le ha kganya setse fihlile. amanzi agcwele emhlabeni. Metsi a tletse lefatsheng. Umhlaba Lefatshe onyamalele kuverse 2 le lileng la nyamalla ho verse 2. ugqitshwa ngamanzi. La fetswa ke metsi. Usaloku ugqibekile. Le sentsane le kwetse ke metsi. But ngosuku lwesibili Empa ka letsatsi la bobedi something happened. selong se seng se ile sa etsahala. uNkulunkulu wakhuluma ngqo namanzi. Modimo a bua le metsi ka sebele. Nakulezi insuku zokugcina Le wena matsatsing ana bofello Mathabatha ntate Kumbi kuyakupa ngiyacela kuthi uNkulunkulu akakakhulume namanzi. hore Modimo a ka bolele le metsi. Ngoba khona abantu abasakholelwa emanzini. Hobane ho na le batho ba santsane ba dumela mo metsing. Ake ngibone izandla bangizwayo. E re ke bone matsoho a ba ba nkutlwang. Niphakamiseleni. Le emiseditseng. Niyangizwa ngempela. Ya nkutlwa ka nnete. Suku lesibili Letsatsi la pedi uNkulunkulu wakhuluma ngqo namanzi. Modimo a bua le metsi. Nine manzi Lona metsi hlukanani. arohanang. Amanye amanzi A mang metsi awayesibhakabhakeni. a ya mo lefelleng. Amanye amanzi A mang metsi awasalela. a sale moo. Makube khona umkhathi. Ha ho be le pharologano. Suku lesibili Tsatsi la pedi kwakusuka amanzi kwamanye amanzi. ho ne ho tloha metsi ho a mang metsi. Qaphela. Lemoha. Yilona suku kuphela uNkulunkulu angasho ukuthi kuhle. Ke lona letsatsi fela leo Modimo a itseng ho hotle. Akasho Ha tjho ukuthi kuhle. hore ho hotle. Why angathi uNkulunkulu kuhle Ke ka namhlanje? baka la eng a sa re ho hotle kajeno? Ngoba kuyahlukana. Hobane ho a arohana. Kusuka amanzi kwamanye Ho amanzi. tloha metsi ho metsi a mang. Number 2, Sa bobedi, kwanele kwaba khona umkhathi. ho ile wa ra ho ba le lefaufau. Leya ndoda eyaxoshwa emazulwini Monna yolo ileng a kobua lehodimong. ubengenayo indawo O yokuhlala. na sena tulo ya ho dula. Kwanele kwaba khona umkhathi. Ya re ha ho ba le lefaufau, Sathane wathatha isigqiki sakhe wayohlala lapha. Satane a nka sa hae a yo dula mono. Wahlala emkhathini A dula lefaufaung. ukuze athole indawo. Hore a fumane pleke, Kwahlukana. ho ile hwa arohanywa. Abakangizwa. Abasonkutlo. Akanayo indawo Hana pleke uma kuhlangene. ha ho kopane. Ukuze uSathane athole indawo. Hore Satane a fumane pleke, Hlukana. hwa arohana. Mhlambe nina ningizwa Mohlomong lona le nkutlwi, kodwa kulaba abadivosene empa ho bao ba divorcitseng bangizwa ba ngcono. nkutlwa hantle. Sowuhlukene nomyeni O wakho sa tswa arohane le monna hao ebekade kubiza hani yo a neng a o bitsa hane. kodwa nithi ningahlukana Arohana. akekho khuluma omunye kahle. Ha yo ya buang e mong hantle. Why? Why? Ngoba kuthi kungahlukana Hobane hore ho arohana, Sathane ahlale kuleyo ndawo. Satane a dule sebakeng seo. Uyinkosi yokwahlukana. Ke kgosi ya ho arohantsha. Uyakuthanda ukwahlukana. Wa utlwana le ho arohantshana. Ake sibone lo suku lalusho ukuthini. A re ke re bone letsatsi leo re le tjho horeng. Suku lokuqala lalimemezela ukuzalwa kukaJesu. Letsatsi la mathomo la hweletsa tswalo ya Jesu. Moya waka unyo ri. Ke batla re sho jwalo fela. Moya waka unyo. Wa itse ke a e rata kereke e? Ngiyayithanda le sonto yazi. Noma angixosha uMathabatha ngiyawungena ngihlalela. La nkoba Mathabatha ke tla kena ke dule mane. Moya waka Suku lwesibili lwalumemezela ukufa kukaJesu. Letsatsi la bobedi le ne le hweletsa ho shwa ha ho fihla ha Jesu. Ake simbone Ha re mmone a eshwa. ungakhohlwa. O ska lebala. Kwakusuka amanzi Ho ne kwamanye ho amanzi. tloha metsi ho a mang metsi. Ake simbone efa. Ha re mmone a eshwa. Bamthatha Ba mo nka. bakhuphuka naye intaba. Ba nyoloha le yena thaba. Kanti benzela bonke abazobe besemhlabeni. Kante ba etsetsa bohle ba tlabeng ba le lefatsheng. Uma bebheka yena, Hore ha ba sheba yena, bangambheki nje, ba ska mo sheba fela, kodwa baphakamisa amakhanda. Empa ba phahamise dihlooho. Njengoba benyuka nayo intaba, Jwale ka e ba nyoloha le yena thaba, bonke abazobe besemhlabeni, bohle ba tlabeng ba le noma lefatsheng, beseJerusalema, ha ba le uma Jerusalema, bebeka amehlo kuye, phahamisa mahlo a bona ho yena. fanele baphakamisa Ba tshwanetse amakhanda. ba phahamise dihlooho. Nakhona entabeni Le hona thabeng, kwadinga ukuthi laba nabo ho entabeni hlokahala hore ba na le bona thabeng, angalingani a nabo, ska lekana le bona. Athe sentabeni, A re a le thabeng, athe phakeme, a ra phahame, naphezu kwentaba, ka hodimo ha thaba, aphinde aphakanyiswe. A pheta phahamiswe. Abasemhlabeni Ba leng lefatsheng, nababheka yena, ha ba sheba yena, balula amakhanda. Ba phahamisa dihlooho. Nabemi naye Ba entabeni, emeng le yena thabeng, uma bebuka yena, ha ba mo sheba yena, Baphahamisa ba phahamisa dihlooho. Ngalelo langa, Ka tsatsi leo, wonke amakhanda dihlooho tsohle ahlangana kuye. Tsa kopana ho yena. Amakhanda asemhlabeni Dihlooho tsa lefatsheng ambheka. Tsa mo sheba. Amakhanda asemazulwini Dihlooho tse lehodimong ehlisa amakhanda. Tsa theosa dihlooho. Abasemhlabeni Ba le lefatsheng bayawaphakamisa. ba phahamisa. Ba le Abasemazulwini lehodimong bayawehlisa. Ba theosa. Kuye, Ho yena, eGolgotha, kuhlangana amakhanda asemhlabeni namakhanda asemazulwini. Le dihlooho tsa lehodimong. Kuye. Ho yena. Kuye. Ho yena. uNkulunkulu wathi uyambheka, Modimo wa mo sheba, wabona izono zethu, a bona dibe tsa rona, wabona izono zethembisa, a bona dibe tsa Thembisa, wabona izono zami, a bona dibe tsa ka, wahluleka a ukumbheka. hloleha ho mo sheba. uNkulunkulu wathi uyambheka, Modimo wa mo sheba, wabona ububi a bami, bona bobe ba ka, wafulathela. A mo furalela. Yila sizwa khona uJesu ekhala, Ke mo re utlwang Jesu a lla, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" "Eloi, Eloi, lama sabakatani?" Thixo wami, Modimo wa ka, ungishiyela. O ntloheletseng? Akakhaliswanga zipikiri, Ha lese ke dipikiri, akakhaliswanga ha lese ukukhafulela, ke o kgofolela, akhaliswa ukuhlukana noNkulunkulu. A lisa ko aohana le Modimo. Ngakhohlwa. Se ka lebala. Day 2, Tsatsi la bobedi, kwakusuka amanzi ho ne ho tloha metsi kwamanye ho amanzi metsi a mang. Emnqamlezweni, Sefapanong, uNkulunkulu osezulwini Modimo le lehodimong wafulathela uNkulunkulu a osemhlabeni. furalla Modimo le lefatsheng. Kwasuka amanzi kwamanye amanzi. Matsi ho Muhammad. Wakhala uThixo ephezu kweGolgotha, Golgotha, ungishiyela, o ntlohella, ungishiyela, o ntlohella, ungishiyela. O ntlohella. Mhlaba wazamazama, Lefatshe la ilanga labeka, la thata, lizwa legama, le utlwa lentswe lena, ungishiyela, o ntloheletseng, ungishiyela. O ntloheletseng? Ngaso leso sikhathi, Ka nako yona eo, ngesikhathi uNkulunkulu ka nako eo Modimo esuka kuNkulunkulu, a tloha ho Modimo, sondela, sondela, ngesikhathi Amen. uNkulunkulu Ka nako ya Modimo esuka a kuNkulunkulu, tloha ho Modimo, ngaleso sikhathi ka nako eo mina nawe nna le wena sangena, ra kena. Sangena kuhlukana. Ra kena ho arohana. That is why Ke ka baka leo so celebrate ukufa kwakhe, re celebrate lefu la Kreste. Bese uzwa kuthiwa Good Ke Friday. ka ho utlwa ho thwa Freitaha, Good Friday. How can you say? Good Friday O ka tjho jwang hore ke Good Friday while somebody's dying? E mongwe a shwa na? It was good for us. E ne e le ntho e ntle ho rena. Ngesikhathi uNkulunkulu esemnqamlezweni ekhala, Ka nako ya Modimo a le sefapanong uNkulunkulu a lla, esezulwini eflathela, Modimo wa lehodimong a mo furalla. Ngathola ithuba lokungena. Ka kry-a nako ya ho kena. Ungadlali ngalensindiso. O ska bapala ka pholoso ena. Ukuze ibe khona kwahlukana. Hore e be teng ho ile hwa arohana. Uma ungangikholwa, Ha o sa nkgolwe, wanele wathi Eloi Eloi o itse fela ha re Eloi Eloi lama sabachthani. lama sabachthani. Thixo wami, Modimo wa ka, ungishiyela. o ntlohellang. Kwabe kusuka uNkulunkulu kuNkulunkulu. Yaba ho tloha Modimo ho Modimo. Lithi iBhayibheli, E re Bebele, iveil veil yethempeli ya tempele yadabuka phakathi. ya tabuwa ka hare. Qaphela, qaphela. Mamela, lebella. Kufulathela uNkulunkulu kuNkulunkulu. Ho furalla Modimo ho Modimo. Kusenzeka lo verse. Ho etsahala temana ena. Kusuka amanzi kwamanye Ho tloha amanzi. metsi ho a mang metsi. Kwaphinda. A pheta. Iveil yasuka kwenye Veil iveil. ya tloha ho veil e nngwe. Iveil yasuka kwenye Veil ya iveil. tloha ho e nngwe veil. Kwahlukana amanzi. Hwa arohana metsi. Kwahlala uSathane. Hwa dula Sathane. Kwasuka indwangu endwangu. Hwa tloha lesela leseleng. Kwabonakala umphongolo. Wa bona hala sediba. Ngamanye amagama, Ka mantswe a mang, motho mang le mang, muntu bani nobani, lotho mang le muntu mang, bani nobani, kena ngena. liyabitswa Yabizwa lonke, lonke, kena. Ngenani. Awusadingi bishop Awusahloka bishop ezokukhulumela, Ya awusadingi mfundisi Awusahloka moruti ozoma phambi kwakho, pela hao. Uyazingenela. Indwangu idabukile. Lesela la taboha. What a message. Molaetsa o mokanaka. Indwangu. Lesela. Ah, indwangu Lesela idabukile. la taboha. Kuze kube khona mina. Hore ho tlebe le teng nna. Indwangu Lesela idabukile. la taboha. Sengiyazingenela Jwale ke a ikenela endaweni engcwele engcwele. Tulong e halalelang. Indwangu ithi hawu bakithi, Lesela la re. kwangathi ningagijima ithembisa yonke. Nibabize ngamabhayisikili nangey'thuthuthu, nibabize ngamakhumbi nangezimoto, nithi wozani, indwangu Lesela idabukile. tabohile. Ngamanye amagama, Ka mantswe a mang, Thabatha, ntate, asisabukani ngamehlo endwangu. Ha re sa lebellana ka mahlo a lesela. Akusayi ngokuthi umbethe Ha kanjani. o sa ya le hore o apere jwang. Angisadinge ebhandishi Ha ke sa hloka bandage ukuze ngamukeleke. Hore ke amohelehe. Ah, uMathabatha, Ao Mathabatha, njengoba ungumfundisi wamabandla amaningana, jwale ka he o le moruti wa diphutheho tse ngata, ngathi ngiyafika ngelinye ilanga ngikuthole sowufaka isigqoko esontweni. Ke ska re ke fihla tsatsi leo ke tlo o apere sekatiba ka mo kerekeng. Sowuyikazela nje. E le ntho fela e hella. Ngoba indwangu, Hobane lesela, indwangu lesela idabukile. le tabohile. Uyabona-ke ithi ingadabuka Wa indwangu, bona lesela le ho taboha. Abanye bathatha indwangu Ba bang ba tshwere lesela, baphinde bambathe yona. Ba apare lona. Asisambathi indwangu, Ha re sa apara sesiyangena lesela. ngale kwendwangu. Ba kwale ha lesela. Riyakena baba. Siyangena baba. Tshela umakhelwane umnike u-5 futhi Mark. Efa makhelwane. Tshela ukuthi hi Mark. Hayi, Maki. Ngiyayuhlwa daba ye. Ngiyayizwa le ndaba. Ngimbulele disi. Tse tsa Tsa lefatshe. For the last time. Imbulele. Ziyozi. Tsekhathatsa. Talifa. Ibuletso. Ibuletso. Igunudu. Kungathi ngingathetha isiXhosa. Ekare nka bua Sexhosa. Ungathi ngingakhuluma isiXhosa. Ekare nka bolela Sexhosa. Ikhuselo likrazukile. Lesela le tabohile. Ikhuselo Lesela likrazukile. tabohile. Lakrazuka ikhuselo. Lesela le tabohile. Akubheka ukudabuka kwalo mntanami. A o ko lebelle o taboha lona ngwana. Laqala phezulu. La thoma hodimo. Kanti liyamemezela Kante le a hwelletsa. ukuthi lo fayo Ho ya shwa. ungaphezu kwabo bonke. Hodima ntho tsohle. Ah mntanami laloyo belingilimazile. Laliyobe lingibulele. Le tlabe ke o lemetse. Uma laqala phasi Ha le tlabe ukudabuka ke ile la thoma fatshe o taboha. liye phezulu. Le ya hodimo. Bakuyosho ukuthi lo fayo uvela kwabaphasi. Kodwa praise God. Laqala phezulu. Limemezela indaba ukuthi he that comes from above is above all. Is above all. He's above cancer. He's above AIDS. He's above sugar diabetes. He's above all. Ikhuselo Lesela lidabukile. le tabohile. Libheke naliqala phezulu. Le bona le thoma hodimo. Kanti liyakhuluma. Kante le a bolela. Litshela abantu Le botsa batho abaphila impilo ephezulu. ba phelang bophelo bo ko hodimo. Abathina bakhuluma bathi ngineyimali Aba zami. bang ba bolele ba ke na le ditjhelete tsa Abathina bakhuluma bathi angiceli into yamuntu. Bang ba bolele ba nga kope ntho ya motho. Laqala phezulu kudabuka. La thoma hodimo taboha. Kanti litshela wena Kante le botsa wena. ukuthi noma ungaphila impilo ephezulu. Hore la o ka phela bophelo ba Lo hodimo. fayo. Ya shwa. Lo fayo. Ya shwa. Angakufinyelela. A ka o fihlella. Ladabuka lafika phakathi nendawo. La taboha la fihla hara naha. Kanti litshela abantu Kante le botsa batho abaphila impilo ephakathi. ba phelang bophelo bo Uthi mahareng. lo fayo Hore ya shwa. angakufinyelela. A ka o fihlella. Abantwana benkosi Oh bana ba Modimo. yekeleni ngikhulume. Tlohele ke bue. Ladabuka lafika phansi. La taboha la fihla fatshe. Ladabuka lafika phansi. Taboha la fihla fatshe. Kanti selitshela abantu Kante le botsa batho abaphila impilo ba ephasi. phelang bophelo bo Abaphila eMandela Park. Ba phelang Mandela Abaphila Park. emkhukhwini. Mokhukhung. Kuthi lo fayo Hore ya shwa. noma bengakuvakashela abantu La ba sa o etele bathi uhlala emkhukhwini Ba re o dula kodwa lo fayo Ba ya shwa. angangena A emkhukhwini ka kena mokhukhung. angangena A emkhukhwini ka kena mokhukhung. Kimbulele Sekhathatha Ba lefatshe Eh, ruletso. eh. He gonna do. He gonna do. Yebazalwane, E baina, bengithanda ukuqhubeka, ne ke rata ho tswella pele, bengithanda ukuveza ne ke izambulo, rata ho ntsha ditshenollo. kodwa ngicela ukuma khona Ke kopa la. ho ema mona. Idwangu Lesela idabukile. le tabohile. Hamba buza uLazaro, Tsamaya botsa Lazaro. uzokutshela O tla o botsa. esedliwa zimpethu A setse a jewa ke ephakathi ethuneni. A le ka hara lebitla. Wafika uJesu, Fihla Jesu. idwangu Lesela yadabuka, la tabolwa. ngoba nakafikile Hobane a fihlile idwangu yadabuka. lesela le a taboha. Siphakame sime A re ngeenyawo, emelleng ka maoto. siphakame sime ngeenyawo, Ka maoto. siphakame sime A re emeng ngeenyawo. ka maoto. Funa ukuthandaza nawe namhlanje. Ke nyaka ho rapela le wena kajeno. Bakulahlile bonke, Ba o lahlile bohle. kodwa yena usakulandelela. Empa yena o sa o setse morao. Namanje ntambama Jona jwale mantsibuya dingekekani ukuthi kushunyayelwe, ho hloketse ho rerwe ingoba ulandelela wena. hobane o latella wena. Lithi iBhayibheli, E re Bebele umoni moetsadibe ngiyomlandela ke ilo mo latela kuze kube phezu kwethuna. ho fihla hodima lebitla. Ngamanye amagama, Ka mantswe a mang uyoza kuyekela ukukulandela o tlo tlohela ho latella uma bekwehlisa ethuneni, a ba o theosa lebitleng. iy'ntambo zikwehlisa, Dithapo di o theosa. uthi nawehla Ola o uyaphasa, theoha o ya fatshe. uJesu asula izandla Jesu a hlatswe matsoho. athi ngimzamile, A re ke mo lekile, ungihlulile. o mpaletse. Asivala amehlo. Ha o kwale mahlo. Ke kunutungu, ke kunutungu le moya. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Inkathaza ibuletho euna ikunutu imbulele Inkathaza Ibuletho Ke batla kasheno tlo rula dintho. Ngithanda ngamhlanje uzothula izinto. Woza ngaphambili. E tla ka mo pele. Jesu angene enhliziyweni. Jesu a kene bophelong. Phuma lapho. Tswa mo leng teng. Gijima uzela kimi. Gidima o tle monna mona. Sokhuleka nawe. Ke tlo rapela le wena. Iveyili idabukile. Veili tabohile. Phuma lapho. E tswa mo leng teng. Ngizokubeka izandla. Ke tlo o beha matsoho. Wozothula lezi O ezikukhathazayo. tlo rola tseo di o kgathatsang. Modimo wa phila. Onkolonkolo ya phela. Modimo wa phila. Nkolonkolo ya phela. Haile Modimo wa phila. Onkolonkolo ya phela. God bless you. Modimo a o hlohonolofatse. Tlo ka pele. Woza ngaphambili. Ke rule tsohle. O thule konke. Rula tsohle. Thula konke. Ungathule ebantwini. O ska rula Ba bathong. tla tshehisa ka Ba wena. tlo hlekisa ngawe. Ungathule ebantwini. Rula bathong. Thula kuye. Rola ho yena. Tshela yena. Botsa yena. uNkulunkulu abusisele inyembezi zakho. Modimo a phumule dikeleditse tsao. uNkulunkulu abusisele inyembezi Modimo a zakho. hlohonolofatse keleditse tsao. Irule tsohle. Etse una. Thank you, Jesus. Imbulele. Inkathaza. Masakhala mntanami. Ska lla ngwanaka. Imithwalo iyathulwa. Merwalo ya rolwa. Sulale inyembezi. Bolakeledi tseo. Imithwalo iyathulwa. Merwalo ya rolwa. Moya kaJehova uphakathi kwethu. Moya wa Modimo ka hara Simakade rona. sewukhona. Mong o teng. Sengizobeka Se izandla. ke tlo beya matsoho. Ngiyakupa Moruti Mathabatha Ngizocela umfundisi Mathabatha azokhuleka nani. a tlo rapela le lona. Mina ngizobeka Nna izandla. ke tlo beya matsoho. Mina ngizobeka izandla. Nna ke tlo beya matsoho. Thank you, Holy Spirit. Ke a o leboha Moya o halalelang. Akashayele lemphefumulo izandla. Awubethele Shaya izandla. matsoho. Shaya izandla. Maboho.